So yes, my beautiful peeps, I'm back again with another eating video. Mi know a long time unu nuh see mi, but it's because mi phone mash up. So, yeah, mi just a go and use a likkle one yah for the time being until mi get back my original phone weh mi used to use mek mi video dem. But anyway, guys, yuh see weh mi deh yah with today? Mi nice stew peas with mi likkle raw veg and mi pig's tail and mi two pepper dem. So yes, guys, mi deh yah a go enjoy the food yah. Taste really good too. So yes, man, mi a go enjoy mi Jamaican box lunch. Yep.